Kia ora e te iwi e haere ake nei i te karere i tīmata a Te Matatini o Te Kāhui Maunga ki tētahi pōhiri poi e mokomokorea ana ki tēnei rohe nei o Taranaki, ana, ko ngā wāhine me ngā tāne e mau kākahu mā ana ki te pōhiri i ngā manuhiri o te motu. Nā, kua hoki mai anō te kapa whakaihuwaka o Te Matatini Herenga Waka ki te wawao ake i ngā hiahia ki tā rātou taitara, kia kīia anō ai rātou ko rātou tonu ngā toa o te Orimipia o te ao kapa haka. Ā, nō reira e kare mā mō te wā tuatahi i te 31 tau, ka manaaki anō ngā iwi o Taranaki i Te Matatini, te whakataetae kapa haka o te motu. Kei aku piki kōtuku nau mai ki te rohe o Taranaki, ki te pūtake o te maunga tītōhea, ko tipua, ko tangata, i roto i ngā ture o te motu, otirā ki tā te karere whakapāho i te matatini o te kāhui maunga 2025. I tīmata tēnei o ngā matatini ki tētahi pōhiri poi E mokomokorea ana ki tēnei rohe nei o Taranaki, ko ngā wāhine me ngā tāne e mau kākahu mā ana ki te pōhiri i ngā manuhiri o te motu i roto i te mana ikeike o ngā mātua tūpuna o ngā hapū o Taranaki whānui. I roto hoki i te pōhiri whakahirahira nei ko ngā mātāpono o te tūmanako me te oranga toitū e hāpaitia ake ana hei whakapuare ake i te wiki mākoakoa kei mua i a tātou. Tēnā kia whakawhiti atu tātou ki a Tīmoti Tiakiwai kei te māra ā-rongo, arā kei Yarrow Stadium e tū mai ana, koia hoki te wāhi mō te pōhiri i te rā nei. Tīmoti e hoa he aha ngā kōrero hei tuku mai māu? Otirā, tēnā tātou katoa i te iwi, tika tonu ōu kōrero i te manahou, ā, i konei, i tēnei whenua kai muri i a au, muia katoa te papa, ā, e nā kai haka ka tū, i te atamira o Te Matatini hai nā rangi e haere ake nei. He wā nui mō te iwi o Taranaki, o ko Taranaki whānui tērā i te whakaeke mai i ō rātou manuhiri ki roto i ō rā, ki roto i a rātou, pērā noa i ō kōrero, i roto i nā kākahu mā, e rite ana i rono au i ētahi kōrero o runa i te pae, ko ētahi i whakaaro, he kaihaka nō Mōtai tana tarau, heoi, ko aua kōrero anō hoki ērā, Ā, engari he rangi nui a hāuna i te whakaheke, whakaeke mai o nā kaihaka, ā, ko te kawe i o rā, nā mate o nā rōpū puta noa i te motu, ā, i te pāpaka o Māui anō hoki. Ā, ko te hura i tētahi taona hou, ā, ka, ka hoatuna ki tētahi rōpū hei nā rangi i te haere ake nei. Heoi, hei whakawhānui ake i aua kōrero, whakarono mai ki tēnei pūrono. Ko te karanga kia whakakotahi. E pāoro ana mai te pūkaea. He tohu i te tīmatana o te Matatini. Ngā motu e whakatau ana i ngā motu. Nā te Hāhi Rātana i kawe i nā manuhiri mai nā tōpito o te motu. I te taha o te Kuini Māori a Nā Wai Hono i te pō. He hokina whakamuri. E hōnore ai i a rātou kua huri ki tua o te ārai. Pērā i a Wiki Mītai, kaitātaki o Ōpōtiki Mai Tawhiti, i ngaro ki te pō i tērā tau. E whakaara ai anei rātou i roto i ā tātou kupu i roto hoki i ō tātou whakaaro. Ko nā taona i horaina, nā tohu o te tiketiketana o te kapa haka. Ā, i whakaatu te heamana o Te Matatini a Tā Herewini Parata i te kouna o te oro ki te marea. Taku waka, he rangimārie, ko aku mahi, he rangatahi, ka peka mai nei ki tō marae, te kāhui maunga. He pōhiri e whakatau ana i a Tini Nunui, i a Tini Roroa, e whakakotahi ana i nā kaihaka o te motu. Nō reira, āpiti atu ki tērā, i kite anō hoki kua reri nā iwi o Taranaki Mouna, ā. ki te manaaki, ki te atawhai, ki te awhi i ō rātou manuhiri i tēnei wiki te haere ake nei. Anō hoki kua rono a Te Karere, ā, ka hui tahi ko nā kapa o Ōpōtiki Mai Tawhiti, ā rāua ko Te Whānau a Apanui hai te pō nei ki te karakia i te mea hei āpōpō ka tū ko Ōpōtiki Mai Tawhiti, ā, ki te atamira ki te mura o te ahi, whai ana i a rātou, ā, ko nā toa whakaihuwaka o tērā o nā Matatini, ko Te Whānau a Apanui, ā, ko wai rā, mā te wā ka kite rā tātou, ko wai rā ka hua, ko wai rā ka tohu. Scotty. Tika marika Timoti, mā te wā tātou katoa ka kite ko wai ka hua, ko wai ka tohu, engari e mihi ana ki a koe mōu i tae atu ki te pōhiri i te rā nei hei taringa, hei karu mō tātou katoa. Ka mihi ki a koe Timoti i ēnā whakamārama. Kāti e te iwi kua hoki anō te kapa whakaihuwaka o Te Matatini Herenga Waka ki te wawao ake i ngā hiahia ki tā rātou taitara. Ko te hiahia nei, e ahu mai ana i ngā kapa haka nō ngā rohe katoa o te motu puta atu hoki ki Ahitereiria rānō. Katoa katoa e hiahia ana kia riro i a rātou te ipu Duncan McIntyre ngā pō pīmia wehi kia pai ai tā rātou pā ki waha atu i eke panuku rātou i te orimipia o te kapa haka. I kōrero a Hārata Brown ki ngā toa whakaihuwaka o mua, otirā, o Te Matatini whakamutunga hoki, Hārata e te tuahine, kei a koe. Scotty. Mā te poi manu, rere ai te reo karanga o Taranaki ki ngā matatini o te ao Māori kua tau nei ki Taranaki ki te whakatatae atu mō tērā o ngā taonga whakahirahira, tērā o ngā taonga nui whakaharahara hoki. Koinei te taonga e tohu ai ko koe te toa whakaihu waka haka o te ao. Engari ehara i te mahi māmā kia pupuru tonu. Te tikanga he rā parakitihi tēnei, engari tae wawe ai mātou ki te whakahoki mai te taonga, i runga i te whakaiti, i runga i te mōhio ko ngā kapa kua whakahoki mai te taonga ia tau e tama. Kāre whai tūranga teitei te tau i muri iho, ā, nō reira, kua haramai te whakahoki i te taonga i runga i te whakaiti, ā, hei kanohi rā, ā, mō tō mātou nā rohe, ā, mō, mō Mātaatua. Ehara i te mea kei runga i a mātou tērā haepapa o te, o te whakaihu waka, nō reira he pai, he ngāwari te kuhu mai, ā, ki tēnei o ngā whakataetae. Ko te whakanui, ko te hari mai o mātou mate, ko te whakanui i ngā kaupapa ora i ngā tangata kaingākaunui ana ki a mātou, he whakanui i tō tātou Ariki nui a Kuini Ngāwai Honoitiko. Ā, kawea mai ana ko ngā mate o te motu, ko tētahi ko te toa tātaki o mua a Ricky Mitai mai i Ōpōtiki Mai Tawhiti. Taha ki te wairua, Ā, kei te rongo koe, ā, e taumaha tonu ana. Ā, hoi anō, ko tā Tapuni kia kawea tonutia e, e Ōpōtiki Mai Tawhiti, ā, i te mana o tō tātou kapa. Ā, kia eke i runga i te atamira kia whakatutukihia te kaupapa. Ko Whangarā Mai Tawhiti no Te Tairāwhiti i tuarua ki Tāmaki. E mauritau ana te ngākau. Ko te mea nui, kua tae katoa mai, kua tae pai mai ngā rōpū ki tēnei o ngā kāinga, a Taurikura, ko Taranaki. Arā kē te tino o ngā maunga ko Taranaki tēnei rā e whakamarumaru nei te kaupapa. Kai te whiti te rā, kua tae mai te Tairāwhiti ki te tautoko i te taima. Ko Ngāti Whakaue nō Te Arawa i tuarua hoki. Kei te hīkaka rawa atu. Kei konei te marea, kua tae mai ki, ki taku tauheke koroua, ki a Koro Taranaki. Āe, kei te, kua rewa rawa atu te ngākau. Hei e katoa kei te taha tū! Ōhinematara ki Ruatāhuna! Ko te wairua hīkaka e rere nei. Te pou o Mangatāwhiri! Kāre kore ka kite koutou, kua nui ake te whai wāhitanga mai o te rangatahi ki tō mātou kapa. Ā, hoi anō, i te mutunga iho ko taua kaupapa nō rā ko ngā kaupapa nui ki a mātou ki a Te Pā o Mangatāwhiri. Ko te iwi rangatahi he whakaaweawe, he maunga upoko kai ai, kei a rātou te auaha i tēnei tau, ā, me taku rōpū he, ko te wairua he kotahi, he, he reka te wairua o tēnei Matatini. Ki te take o te maunga titohea tau ai ngā maruwehi o te ao haka. Ana, me whakaharatau ka tika ahau, nā te mea ehara ahau i te tohunga mō tēnei mea te poi, engari ko ngā kaiwhakataki o te whakatatae, ērā ka taki, ka tū, ka wāhi tēnei o ngā papatūwaewae kei muri mai i ahau, ko te manu taki. Nō reira, he rā nui te haere ake nei, Scotty. He rā nui te haere ake nei Harata me taku kī atu ki a koe, he moumou ō pūkenga poi Harata i tōna tikanga kei te taha koe o te kapa haka o Muriwhenua e tū ana i tēnei wiki i te atamira nei o Te Matatini. E mihi ana ki a koe e te tuahine Harata i ēnā whakamārama. Tēnā koe hoa, tēnā koe. Hoi anō rā e te iwi, Mō te wā tuatahi i te 31 tau ka manaaki ngā iwi o Taranaki i Te Matatini, te whakataetae kapa haka o te motu. Me te aha, e rua tau rātou e waihanga rautaki ana kia pai ai tā rātou hautū i te kaupapa nui taioreore nei. He tūāpapa hoki a Te Matatini e whakaatu atu ai te rohe nei i ōna rerehuatanga, i tōna ahurea, i āna kōrero tuku iho me ōna tāngata pūmanawa nui i roto i te roanga o tēnei wiki nei. Me whakawhiti atu tātou ki tā tātou kaikawe kōrero ki a Pōtaka Maipi tētahi o ngā maru tuna o te kapa haka o Taniwharau i ngā wā o mua. Pōtaka, kei hea koe e tū ana, he aha hoki ngā rongorongo o te wā e hoa? Tēnā koe e Te Manahau, otirā kei Puke Ariki ahau i tēnei wā, kua hoki mai au ki te taha o tōku māmā ki roto i a Taranaki nei, ki tōna taha Te Atiawatanga, ki tōna taha Puketaputanga, ā, nō reira i te rangi nei i kōrero ngātahi au ki te taha o te hau kāinga o roto i te kāhui maunga nei mō ngā whakaritenga me te tū o te pōwhiri rongomau Mīharo rawa atu i tū ki Te Matatini i te rangi nei. Te mita o te kāhui maunga. E 30 tau te kāhui tangata nō te kāhui maunga e tatari ana mō te whakahokinga mai o Te Matatini. Titia tō raukura ki te ao, my cousin. E kitea ana te kotahitanga i te ata nei, ākuanei ka kitea ngā hua o ngā mahi nui kua kuhuna e mātou i tata te tau. Ki te taha o te poi, arā, ki ngā mahi katoa, arā, ka whakanuia te iwi. Kaua ko te pakanga, kaua ko te taha a riri, ana ko te aiō, ko te rangimārie anō hoki. Te mara tahu kua kī te kai a te rangatira me te whakamīharo o ngā pueru o te hau kāinga. He haerenga ātaahua, te haerenga o te mauri, nā reira, ko te hua i tēnei rā ko te kotahitanga o te kāhui maunga. Taku pō he manu, taku ringa he manu, ā, e he reo nō ngā poropiti tonu kia tuku ō rātou tūmanakotanga i ngā pēhitanga kua pā nei i a tātou. He whakatairanga, he whakaahua anō i ō mātou tūpuna, kaua nō te parihakatanga o ngā mātua tūpuna noa iho, engari ō mātou tūpuna katoa me ngā kākahu i mau e rātou i tērā wā. Ko te karere anō rā, ko te rangimārie, ko te rongomau, ka tukuna atu ki te manu iri, ara mai! Ara mai ki roto i te takiwā nei. Kāore i oti ngā mahi mō te hau kāinga, otirā mātou o Te Ati Awa ki roto i a Taranaki nei, kei te haere tonu ngā mahi. I tēnei wā tonu kei te whakahaere tētahi o ngā tuku taonga o Tame Iti, o Ngā Tamatoa ka tukuna ki a Taranaki, Te Ati Awa ki roto i a Puke Ariki i tēnei wā tonu. Nō reira, he nui ngā mahi kei runga i te pokowhiwhi o te hau kāinga i tēnei wā tonu, otirā mō te wiki kei mua i te aroaro e Scotty. Mihi ana ki a koe Potaka, kāre e kore ka rangatira a Te Karere i ō mahi whakahirahira i te roanga o tēnei wiki. Nō reira e te tautōhito e mihi ana, tēnā koe. Hoi anō rā te iwi, hei muri ake i ngā whakatairanga, ka noho tonu tātou ki te kaupapa o Te Matatini, inarā hoki, i waipuketia te whenua e te roimata i te taunga atu o ngā kapa haka o Mātaatua ki te kawe ake i ngā tini mate o te rohe ki te kaupapa nei. Kia mau tonu mai. Hai nō rā e te iwi, nau mai hoki mai ki tā te karere whakapāho i te Matatini o Te Kāhui Maunga 2025. Kei konei mātou, kei te papa o Pukekura e whakapāho atu ana ki a koutou i tēnei wā nei. Kei runga te rōpū manutaki i te atamira e haratau ana mō āpōpō i te mea ko rātou te kapa tuatahi kia tū ki te atamira ki te whatārangi o te Matatini nei a te ata āpōpō. Matatini tēnei e te iwi, ko te rōpū manutaki tētahi o ngā kapa tino tautōhito o te katoa. Kāti hā, kia noho tonu tātou ki te kaupapa o te Matatini i tēnei wāhanga o te karere, inarā hoki, i waipuketia te whenua e te roimata i te taunga atu o ngā kapa haka o Mātaatua ki te kawe ake i ngā tini mate o te rohe ki te kaupapa nei o te Matatini. Ka mutu, he taonga hou hoki i takohatia e te whānau o Kōhine Pōnika, anei te pūrongo a ō mātou hoa o Pūkaea. He honore nui nō te kāhui maunga ki te pōhiritia ki Te Matatini, te te whakanui i Te Matatini ki tō mātou ake rohe. Heoi anō, me mihi anō hoki ki tērā taonga hou, ā, ka kawea mai i tēnei rā. Kua roa rawa mātou e wakarite ana i ngā mahi o Te Matatini i roto i ngā tau maha, heoi anō i roto i ngā tau e rua kua pahure ake, ā, kua hau mai te mauri o Te Matatini ki roto i a tātou o Te Kāhui Maunga. Kua rere te āhua o te whakataetae, he whakataetae anō tēnei, ā, ko wai ka mōhio, ko wai ka hua. Ko wai katoa, ā, engari, ka mutu te taha ki te pōhiri, ana, ka aro anō tātou ki te atamira me ngā kapa 55. Arā ko, ko Tapuni anahe, anei rā katoa ko ngā mate o Te Whakatōhea. E whā wā tātou mate, ā, ka kawea mai. Ā, hoi anō, anei, e kōkē tonu ngā, ngā whakahaere a Ōpōtiki Mai Tawhiti i ngā ōhākī, i ngā tohu, to, i ngā tohutohu a, a Tāpuni. Ā, otirā wā tātou pakeke kia anga whakamua te waka, anei rā ko taku māmā e noho parekawakawa i tēnei wā. Tātou. Hoi anō ngā mate huhua o te wā e tangi ana ki a rātou katoa. Ki a Ricky, e tangi ana. Pēhepēhe te kupu mō tērā āhuatanga i a Ricky, ā, ka, kai, kai runga tonu ia i ō, i kite nei ōna pūkenga i runga i te atamira i roto i ngā tau tata nei, nā, ko ia ka riro, nā, waiho mā tana kapa ia e, e whakaputa ngā kōrero mōna, engari e tangi ana tērā āhuatanga, hāunga ko ngā mate nui o te wā, ko tō tātou Kīngi anō tērā, nā, ka kawea mai, ka tika. ā, ki mua i te aroaro o Te Matatini o Te Kāhui Maunga. Kua haramai nei te whakaiti, ā, te whakahoki mai te taona, ana ko te mahi ināianei he whai anō i te taonga. Ko ētahi e kī ana, ā, kei te whakahokia mai e koutou, kāo, kua haere mātou i Taranaki ki te whai anō i te taonga. He aha te huarahi o te whai i taua taonga rā? Ā, ki Apanui te tū, ki a Mātaatua te tū, ā, ā, ki te pai, ki te paingia mātou e te Atua, ki te paingia mātou e nā, Nā kaiwhakawā, mā te aha i tērā, ki te kore, ā, ko te haramai noho. Ko tētahi o aku āki ki taku kapa, ā, e, kia horapa te, te tuku i ngā mihi, ā, ki ō tātou whanaunga, ki, ki tō tātou iwi Māori, tēnei kua whakawhāiti mai nei ki runga ki te kāhui maunga i te rā nei. Kāore e kore ko te wikitōria te whāinga matua, hoi anō, ā, ko te whakakanohi i tō tātou iwi, ā, i ō tātou pākeke, ā, koirā te, te mea nui ki a mātou. He kimi anō i te rongomau, ā, kei te rongo tātou i ngā kaupapa mō te Tiriti, ngā kaupapa mō te Tari Kāwana, ērā momo katoa, ana, ā, mā te aha i te haramai ki konei i Taranaki, ki te rongomau, ā, me te kimi i te rongopai, me te kimi i te oranga o te kura tawhito ka whakahoki mai ki te kura o anamata. Nei, ko maranga mai i te ata nei, ko titiro ki te koroua maunga, ko kite i te iwi Māori. Ahakoa e kite ana i nā, nā, i ngā haki kaikiri e whātaretare ana, e kipakipa mai ana i nā huarahi, kua kite, kua tae mai ki konei, kua rongo i te wairua o te matatini. Koira te hua. o tēnei kaupapa, kaua ko te haka anake, engari ko te pōhiri e whakakotahi ai ngā kapa o te motu, o te ao. Pū, e hoa mā, māku e mea atu ki a koutou, e piki haere ana te hihiritanga, te pūngaotanga i roto o Pukekura i tēnei wā nei, i a Manutaki e waiata mai nei i te atamira, he haratau mā rātou mō te rangi āpōpō. Kei tawhiti koutou i te karere hei muri ake nei, ko ngā huarere o te wā. Ko tēnei te wā. Anei ngā huarere mō āpōpō. Hoki mai anō ki te karere, anei ngā huarere mō āpōpō. Te ihi te wana. Haere mai rā tātou katoa. E ngā matatini. Kua kotahi rā tātou. Kua kotahi rā. Kua kotahi rā. Kua kotahi rā. Kia mau kia rite, karanga nei te matatini, kia tata kē atu. Tatari mai ana koe, toro mai ana. Koinā tātou kōrero mō tēnei rā, kia ita tonu te mātakitaki mai i te karere i tēnei wiki katoa kia mōhio ai koutou he aha te aha ki te matatini o te kāhui maunga. Otirā, kei a Hongere Tuarua me TVNZ Plus te katoa o te rā, ia rā o te wiki o te matatini matawā atu nei ki a koutou. Nō reira, kāti hā mō tēnei wā e te iwi, hei āpōpō. Ko te reo te take.